right Miami, now papi. is downtown Miami. It's a great moment if you guys want to take photos or record videos. Justamente a la izquierda, chicos, todo lo que estamos apreciando ahora mismo es el downtown de Miami. Es un momento espectacular si desean hacer fotografías o hacer videos. Coming also, guys, on the left, you're gonna be seeing right now what they're gonna be doing, the boat show. It will be this month from the 12th to the 16th. So if you guys are around the city, from the 12th to the 16th, you're gonna have the boat show in Miami. You guys can get your tickets online. Chicos, acá a la izquierda estamos viendo donde van a tener la exhibición de botes de la ciudad de Miami. Va a ser este mes del 12 al 16. Así que si están en la ciudad y desean visitarlo, pueden comprar sus tickets El evento más grande del mundo en Miami, Miami Beach. exhibición de botes, del 12 al 16. Also, guys can see to the left side, the Venetian Causeway. Guys, the Venetian Causeway is the oldest bridge in Miami.